Pacha mayjt'äwinaka, fenómeno del Niño, jay ukanakaru thurkatañatakiwa, provinciana jakasiri jilat kullakanakaxa aka La Paz markaruxa purint'aniwayapxaraki, ukhamata thurkatañataki, ukampirusa aka wakicht'äwixa foro debate ukaxa pasiwayarakiwa ch'amanchata khaysa gobernación akax La Paz markana, ukhamaraki Centro de Investigación y Promoción de Campesinado, CIPCA, tuqinakampixa. Gobierno departamental La Paz markata parlthapt'asawa Centro de Investigación y Promoción del Campesinado, CIPCA, tuqimpixa, wakicht'awayapxarakiwa foro debate aruskipäwinaka, cambio climático pacha mayjt'äwinakata jark'aqasiñatakixa. Akasti apasiwayarakiwa gobernación utanxa, uksa tuqiruxa chikancht'asiwayarakiwa phisqa provincias markanaka. Provincianaka, phisqa provincianaka purt'anipxani, Ingavi, Aroma, Pacajes, José Manuel Pando, Villarroel. Uka, kunatix río Desaguadero iskixa, uksankir jilpachaxa, aka sequía uksaxa utjawayna. Entonces, ukatjamawa, uka municipionak, provincianak invitata. Amtäwisti, akata nayraru maranakanxa kunjamas thurkatasispa, sasinawa qhanañcht'aniwayaraki Valentín Pérez, responsable CIPCA irpirixa. Amtäwinxa, tal vez, akat nayraqatar ninkharasa sipyasma, akat nayraqatar phisqa marar, 10 marar kunjamasa, jiwasaxa aka wakicht'ayatasna, ¿no? Como jani, akatjamat katjañapatak aka fenómenos del Niño ukanaka, ¿no? Markanakana markachirinakax waliw llakipxaraki, kunjamasa irnaqasispa pachpa markanxa, aka pacha mayjt'äwinaka jani juk'ampixa aynacht'ayxañapatakixa. Uksa tuqitxa akhamatwa p'arxtawayaraki masinakaruxa, Jaime Marca, Ejecutivo Provincial Aroma markatxa. Umawa pist'iki, ¿no? Últimamente, entonces, jay kunjamas umanakxa qhutañanakar katuqsna, janirakiw urasparus jallwawayxit, ¿no? Entonces, jay uka qarpanak qarpt'asiñatakiw, uma represanaka gobernación tuqits yanapt'apxitaspa, gobierno central jay uksats yanapanaka thaqt'ataspa, pero proyectonaka lurt'aña encabezt'ataskiwa, na encabezt'asktwa mä proyecto sobre el cambio climatológico.